الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, хабар кьазва жуьмядин вилик ва кьулухъ галай суннайрикай. Бязи гьанифитри, шафиитри лагьанва, вилик, яни нисин капӀун вилик хьиз сунна галайди я кьуд ракат, яни жуьмядин вилик. Амма Гьафиз ибн Гьажара, رحمه الله, абуру гъизвай далилар вири зайифбур лугьузва. Ва бязибур лап зайиф я. Ва имам Тирмизиди гъанвай бязи абур риваятар ава, абур вири بصيغة التمريض, яни мугьаддисрин чӀалал, яни гьакӀа риваят авуна лагьанва, яни сенедар гъанвай туш имам Тирмизиди, رحمه الله. Гьафиз ибн Гьажара абур вири зайиф лугьузва. Ва вилик, нисин капӀун вилик хьиз суннатар, раватибар, яни ратибе суннаяр авай туш. Гьа гьакӀ лугьузва маликитрини ва гьанбалитрини. Амма нафиле суннаяр, яни гьакӀа сувабдин суннаяр гьикьван кӀантӀани жеда. Ва идан паталай салафни авазва, сагьабийрилай амал авазва, ва гьакӀни чаз Бухари ва Муслимда атанвай гьадисар ава. Фикир це Бухаридин гьадисдиз. Яни жуьмядиз фад фена, жендек чуьхвена, имамдиз мукьвал ацукьна, ацукьдалди, лугьуз хьи, ثم يصلي ما كتب. Аллагь Таалади кьадарда вуч кхьенватӀа, гьакьван кпӀар авуна ацукьуртӀа. Яни хутӀба гуьзлемишиз. Имам Муслима риваятдиз килиг, فصلى ما قدر له. Кьадарда кхьейвал кпӀар авуна, ахпа хутӀбадиз яб гуз ацукьайтӀа. Фикир гузвани, и гьадисра, Бухари, Муслимдин, ина кьадар къалурнавач. Ва гьакӀни им гьакӀа танаффулдикай рахазва, алимри лагьайвал. Танаффул лагьайла, яни ви хушунлай ийизвай кьадарсуз, яни кьвед, кьуд, ругуд, 10, гьикьван кӀантӀани. Ви хушунлай ийизвай сувабдин суннаяр я. Ва гьакӀни имам Малик ва масабуру риваятнава, Умаран девирда, رضي الله عنه, инсанри, яни сагьабийри ва табиинри, Умар, رضي الله عنه, минбардал акьахдалди суннаяр ийидай тир, капӀ ийидай тир. Яни гьикьван, الله أعلم, кьвед, кьуд, гьикьван кӀантӀани. Ва гьакӀни гьатта завалдин вахтунани капӀ жезва. Яни рак, квал атай, а къадагъа атанвай вахт ава, амма жуьмядин юкъуз а къадагъа, яни машат авач. Яни жуьмядин юкъуз жезва. Амай йикъара, гьелбетда, и рак, квал атай вахтуна завалдал ихтияр авай туш. Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, завалдилай алатун кумазни атана, суннаяр тавуна, хутӀба ийидай тир. Гьа им я сагьигь гьадисра атанвайди. Ва гьакӀни и имам Малик ва масабуру риваятнавай гьадисда гьикӀ акуна, Умар, رضي الله عنه, хутӀба ийиз минбардал къведалди жемятди кпӀар ийидай тир. Ва ахпа кьве ракат жуьмя я, гьелбетда, гьадалай вилик хутӀба я. Жуьмядилай кьулухъ Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام-ди, икӀ лугьудай тир: من كان منكم مصليا بعد الجمعة فليصل أربعا. Квекай низ капӀ ийиз кӀанзаватӀа, жуьмядилай кьулухъ кьуд ракат авурай. Имам Муслима риваятнава. Яни и килиг, инал Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام-ди, ачух лагьана. Вилик гьич лагьана? Ваъ, лагьанач. Фикир це, Абдуллагь ибн Умара вуч лугьузватӀа, Бухари ва Муслима риваятнавай гьадис я. Расулуллагьди, صلى الله عليه وسلم, жуьмядилай кьулухъ кӀвализ хъфена кьве ракат ийидай тир. Вилик лагьана? Ваъ. Яни чаз аквазва хьи, Бухари, Муслим ва сагьигь гьадисра вирина вилик Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام-ди, ратибе суннаяр нисин капӀун вилик ийизвай хьиз авунвач, я амал атанвач, я гафар атанвач. Атанвайбур чна лагьанай зайиф я. Чна лагьайла, мугьаддисри, Гьафиз ибн Гьажар ва амай маса мугьаддисри. Ва жуьмядилай кьулухъ ратибе авазва. Не чна лагьай гьадисра. Ратибе лагьайла, гьамиша ийидай авазва. Бязи алимри я кьвед, я кьуд лагьанва. Яни я кьвед я, я кьуд ракат. Бязи алимри лагьанва кьуд ракат. Бязи алимри лагьанва, мискӀинда ийиз хьайитӀа кьуд ракат. Лагьанай хьи Пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام-ди, низ ийиз кӀанзаватӀа кьуд ракат авурай. Ахпа, эгер мискӀинда тавуна кӀвализ хъфейтӀа, кьве ракат авурай лугьузва. Бухари, Муслимда гьадис я, Абдуллагь ибн Умара лугьузва хьи, رسول اللهди صلى الله عليه وسلم кӀвализ хъфейла кьве ракат ийидай тир. والله أعلم, и ратиба кьулухъай жумадин авазва, кьвед ийиз хьайитӀа кӀвале кьвед авурай, мискӀинда кьуд авурай. Ва гьатта гьа кӀвалени кьуд авуртӀани машат авач. والله تعالى أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.